teras atau tempat ya santai sore. Jadi kalau misalnya ada tamu bisa di sini. Karena aku juga syuting YouTube di sini gitu, karena menurut aku lebih leluasa aja aku buat ngomongnya, terus juga gesturnya kan. Kalau di dalam kebetulan lagi ada kakak aku dan pasangan syuting. Tapi berisik gak apa-apa ya guys. Nah di sini adalah ruang tamu, ini ada kakak aku. Terus kebetulan juga belum sempet beli sofa karena baru berapa minggu banget. Ya ini kamar aku. Ini kamar aku. Kalian bisa lihat aku desain sendiri kayak gimana. Sorry berantakan guys. Dan di situ banyak foto-foto aku. Foto-foto sama teman-teman aku. Nah kalau ini foto yang Haikal buat waktu aku 3 tahun sama Yovan. Kalau ini kita biasa sih cuman foto-foto biasa aja. Sekarang ikutin aku ke belakang. Jadi kalau ini kamar orang tua aku, kebetulan ibu aku lagi tidur, jadi nggak bisa masuk. Kalau ini kamar kakak aku. Jadi ini dia benar-benar baru pindahan banget, jadi kasurnya belum diturunin juga. Tuh masih kayak baru pindahan banget, jadi belum rapi semua sih guys. Di sini kitchen setnya untuk masak. Ini ada kulkas kayak biasa. Jadi sini kamar mandinya. Ini kamar mandi belakang. Kalau kamar mandi yang depan ada di dalam kamar ibu aku. Dan biasanya aku mandi di situ karena takut kalau mandi di sini. Jadi kita naik aja ke atas sih. Ya di sini paling kayak biasa ada mesin cuci, terus jemuran di luar. Terus juga di sini masih berantakan banget barang-barangnya karena bener-bener belum kita rapiin banget gitu. Kalian di sini cuma kayak gini aja untuk tempat santai atau amit-amit kalau banjir kan tahu sendiri ya, Bekasi suka banjir. Jadi kita udah prepare aja. Ya ini paling depannya kayak gini aja sih guys. Kebetulan nanti bulan depan mau direnovasi lagi. Depannya itu mau dijadiin teras gitu. Jadi bisa lebih santai di depan. Oh ya kebetulan di sini ada tulisan kaligrafi Arab yang dibuat atau ditempel sama orang tua aku karena kebetulan aku muslim. Jadi buat kalian yang tanya-tanya, aku itu muslim. Oke guys, gitu dulu host tour dari aku. Buat kalian jangan lupa subscribe, comment, like, dan share teman-teman kalian. So thank you so much udah nonton.